¿Quieres un bosque navideño en casa? Pues toma nota que es posible. Está inspirado en la naturaleza y en los tonos verdes, beige y en los rojizos. Utiliza elementos naturales como ramas, piñas o incluso flores secas. Añade el toque mágico con pequeños animalitos que pueden habitar estos bosques. Mezcla con texturas naturales como la madera, las fibras o la arpillera. Y no te olvides de añadir una iluminación bien cálida. Seguro que no quieres quitarla.